Hnub no tuaj muaj tsi cov phooj ywg? Hnub no peb tuaj pais noj mov pem hab Nam Ham Laus. Nyob zoo na, nyob zoo, hnub no twm tuaj mus ncig mus ua seb ntsib phooj ywg, mus sib ntsib phooj ywg teem tuaj noj mov ua si. Tam sim no ces tuaj tos phooj ywg na, sib tos nyob rau ntawm uas Mab Ham Lais Ib Nha Des no. Sib tias yuav coj peb mus seb cov phooj ywg Hmoob tuaj nyob ua ke rau uas tim no seb zoo cas na. Peb cov phooj ywg Hmoob tuaj nyob ua ke tim no na, nyob teb chaws Los Tsuas na. Yog muaj leej twg nyob tuaj tim no thiab los sib qhia paub thiab tau sib teem tuaj sib ntsib tham pem ua si noj mov thiab na cov kwv tij na. Ntawm no peb cov phooj ywg Hmoob tuaj ua ke na. Ncaim niam ncaim txiv ncaim kwv tij tuaj nyob rau teb chaws no tuaj ua zog xwb na, peb thiaj tuaj kawm na, es tuaj ua zog xwb. Khwv khwv li. Ntu no ces Kaub Lim lawv so ces peb tawm tuaj mus sib ntsib yaum noj mov ua ke, ib co Hmoob tuaj nyob ntev ntev lawm sib yaum tuaj noj mov ua ke. Tsis paub tias puas muaj cov kwv tij Hmoob nyob Nyab Laj teb tuaj thiab, yog tias muaj los ho qhia peb paub es muaj sij hawm los peb ho tau sib yaum tuaj tham pem noj mov ua ke thiab na cov kwv tij na. Hnub no tuaj muaj tsi cov phooj ywg? Hnub no peb tuaj pais noj mov pem hab Nam Ham Laus. Xwm hais kuv cov FC na. Ntawm no yog nyob Mab Ham Lais Ib Nha Des, muaj peb tug phooj ywg nrog kuv thiab peb tseem tuaj mus ntsib cov phooj ywg nyob rau tsev noj mov a has Laus na, cov phooj ywg na. Cov tub hluas ntawm no yog hluas nkauj na. Ib pliag mus saib seb cov phooj ywg ib leeg nyob ib qho tuaj sib ntsib es ho tau ib xyoos ob xyoos no zoo li cas thiab, tuaj noj mov ua ke sib tham pem ua si. Yog cov phooj ywg uas nyob teb chaws Los Tsuas tuaj, puav leej yog Hmoob xwb. Ces peb tuaj mus sib ntsib noj mov ua ke ces tsis paub tias nyob tim no puas muaj uas cov kwv tij Hmoob nyob Nyab Laj teb thiab uas Thaib teb, Thaib teb muaj na, tab sis Nyab Laj teb tsis paub tias puas muaj cov Hmoob, ib co Hmoob tuaj ua zog ua ke tim teb chaws Kaus Lim no, yog muaj ces qhia paub es lwm hnub peb tuaj sib yaum los sib nug noj mov ua ke tham pem ua si na cov phooj ywg na. Ntawm no ces peb cov kwv tij Hmoob sib yaum tuaj mus noj mov ua ke na.